Ogiashikin, e dey Spain. Very fine woman, very fair. Benin woman. Wale, yeah, ale siki sauce. He come carry breast, come put breast down. Say make the man dey, the man dey tell am say, "When I ya wa, I no want you get, I no want you English to talk because of Facebook and TikTok, they dey hear. This your breast, so, when I, yeah, anyone." The woman come leave wey wan wait for her husband. Hey, some men don chop her. Many men don chop her. Wa, she's, if I know why, some of una. If I wa, wa, sister, go ha, go. Mother, go, go. Brother, go, go, pa. I don't know whether the pa you be. He come leave food, though. He just leave food. He come enter room, come wey wa. Our run in Spain dey. If you know say una know am for Spain, let me know. E dey my phone. No be say tell me say you. I go send am for una. E be like say I go even put their picture for here. Make una see the two of them. Wa ge nya gbiyan. See am. Ma, Benin man, say na Benin, 'cause all e TikTok video. Na so so Benin dey play for there. E dey knack married woman. You know say the woman get wife. Then they ask the man who you go blame, na the man be the two wey me ogbelu wa eva. Who wa eva asu? Even the woman. When you go open leg for another man, when you know say you get husband for, your husband go work, you dey open leg, dey talk to person for video call. Oko wale for mama go gbere gbije nu record de la de wa de o, bi ana re o, ogun egun o, nu so la dia. I don't know, some of our women, shey dey una body o. They dey tell me say many women dey do this thing for marriage. I say na joke. Now this one, me tell no, see me, see you. E dey open leg for another man, the man dey video am. E just dey my phone, dey my phone. Na him just be done. No be the one wey dey even report yesterday. Another one just dey now. The latest news dey down. The latest news dey down. E dey down. I say, do you hear set of people? See how una be. Dey open leg. The video dey with me o. This one no be say they say, oh, I get the video. Wey married man, wey married woman dey knack man, be wey man Benin man dey knack married woman. The video part 1, part 2, part 3, one reach 6 minutes. Even sef, if you dey watch yourself, wey you go see am, even sef, your body go dey get the way the woman say dey open leg, dey open. Ah, God. I come in peace o, and I carry am come, and I do am. If una no like me, when I go salon it. Yes, my people, make una share this video, make e go viral. Make e reach where viral dey. Una good morning, my people. God go bless all of una around the globe. Happy Saturday, happy weekend. I dey waka for inside Zuckerberg. Now I say when I reach inside Zuckerberg, I no see anything. Now I say when I reach Tinto. As I reach Tinto, now I come see Mama Bergamo. You know say na Mama Bergamo, I dey call her Mama Twins. E just dey shout for that side. E dey knack ogun for one man head, dey knack ogun for one woman head. Now I say when I park, now I park, now I say when I listen. I come listen say some of our sisters wey dey for husband house, some of our brother wey get wife for house, say they go do adultery, wey the man wey get the wife go work. As the man don go work now, him wife dey open kpekus for another man for house. You think say that man, you think say peace go dey for that house? Some of those women, na dem dey cause quarrel put for their house. Some of those women, na dem dey cause quarrel wey dey happen for their house. At times they come dey spoil their husband, man wey dem born for. They come dey spoil their pikin for the man. Na so dem dey do am o. If you see most of this marriage wey break up today, many, many women dey spoil their husband now. Dem dey spoil their husband to their children. Na dem take their hand cause am o. Like this one, na this woman wey una dey see for here so. Thank God say e leak. Before you know small time, you go call police for your husband. Because na the one wey dey for outside na e dey give attention, no dey give your husband attention again. Before your husband talk for house, na so so quarrel na go dey happen. Make una see the man wey bring am come out. This man wey dey for this corner for TikTok, na him disgrace this woman so. Woman wey dey for husband house. E dey for husband house o. E go dey, they say e go dey open apopo, e go dey open kpekus for the man. Easy boy dey talk now, they say easy boy dey talk. Is easy boy dey talk to Europe women now, they say easy boy dey talk. They say shame no dey for man body, na woman shame dey for her body. No be say you be single mother now, you dey for husband house. They say wetin our Benin part wey emi na ye go egi aye fi were, era mi wa shawo ashawo, awa shawo fi were, or wetin I pretend. But anyway, Make una help me share the video. Who know where they dey, make they make call. Make they come bail theirself. You see am now, you see disgrace wey enter your body, this madam and this woman. You get husband, your husband go work. The time wey the man go take come house now, he go work in the 5, maybe 4 o'clock, 5 o'clock, he don get up in the morning, go work. He no sleep well before he go work o. The time wey go take come now, he go say make he enter bed, make he sleep. You say he no dey give you attention again. 'Cause the lazy man wey dey for TikTok, wey dey make you dey talk every second, every 2 seconds, na you dey give attention now. Small time now, you go dey spoil your children for where your papa, your father is not good, your father is not good. You go dey nass ogun. Tomorrow now, you say the children of your father abandon your children. If you no leak now, you come comot for the house. Make the vaccination wey take comot for the house of the man. The man go dey, e no go dey, that vaccination work go down like Bienoma, or more than Bienoma. Our Benin parable say, e bad woman born for person, na bad pikin born. The man go first comot. You go dey spoil the pikin mind now, say, your father is a bad man. Your father did not ask of you. Your father did not ask of you. Na you cause the calamity of the house. Na you cause am o. Shame, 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 kutubale, shame. So we don dey see am, many, many no leak, many don dey leak. Many dey wey no leak o, and many go still leak. You see the way disgrace stay enter your body. I see the video, the video dey for inside my phone o. I see everything. Because as I see, as I hold brake for Zuckerberg, as I hold brake for Tito, I come here now, I come call Mama Twins, Mama Bagabo. Now I say, make post everything for me, post am for me. See am, everything dey for you. No fit show your breast, show your kpekus. When your husband go work, your husband dey for work o. E dey carry kaka. E go still bring that money. That money na you take cook for the house. And when you go come house, you go dey pretend. Era me wait a watch, I wait a will pretend the way I want do. Or we live here, you live. Or some of these useless women, I dey make they talk to the rest women. Some of these useless women. Na easy, that boy waiting for Nigeria. So now some of these useless condemned women who just see am now say use organic, go say na better woman, no know say na harlot. Igbe ya gya no go go. We no get we anyway we. I seen the picture wey they bring come, and maybe if I beat am for like two times, then they'll bring the real picture come out. Make everybody for know am well well. This picture not clear for my eye well well. See the man wey dey say na TikTok this man dey o, TikTok. TikTok na this man dey, wey una dey see for Facebook, so una dey see for corner here. They say e dey play music for TikTok. E go come fry hair for head. E go fry hair for head. E go dey take sweet mouth, take dey deceive all married women comot for husband house. E go dey find una as una don fall for a trap. E go say e go dey take am dey offload una money. E go dey find money for una hand. If una no get money, e go come dey disgrace una. Na so e good for una. Only on manugba. Why you won't be where you are shawu down? I will be a gano go, I will not gain. I won't down. Some of all those one now. Now you see say if you don dey, this man don dey give am useless hope now. Useless hope with mouth. Nothing dey follow am o. Sweet mouth. I love you. I go marry you. Give me breast. I want suck up. Oh, yeah, lala, wena. The woman go miscontrol. The husband wey dey comot for house 5 o'clock in the morning, go dey find money, dey come. If the man no sleep well o. Normal sleep wey man suppose to get up 7 o'clock in the morning or 8 o'clock before e go ready go work, go close 5 o'clock. The man go come, e go go work now. The time wey go take come for evening, e go say make e relax. Na here you hear say this ashawo go say, "Eh, e no dey give me attention o. E no dey give me attention o. E no dey give me attention o. E no dey romantic o. E no dey romantic o." Because e don get person wey dey watch for TikTok. You bow now before this man. Now this woman go dey tell you, "Ladian with TikTok ni we are dege we. Ladian with TikTok ni we are dege." Awa shawo dana. Awu nwe susu na no mo warrior. See, who see am say use organic cream and say yellow, you go say see better woman. Tomorrow now this one go go Nigeria, go say him be Obaname. Oh, na we are oya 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 wale village aba titi no na mo. Owu yan we Obaname ba. Aba shawo dana. Awe gbe aga no wo na awu no gina. Tomorrow now this one go see go house now. Owu yan we Obaname, make e ma no Obaname na gi mi ene na gbon. Iyan ba gbo yan bungbe ne. Obaname go kwa e. Ogo isigide. Ogo beleka. Obaname, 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 I wa mi. This one now, wey this man come disgrace now. Tomorrow this one go go house now. Owu yan akwa kwa bo owu yan Obaname, e ke yan da agwa Facebook. If you bo gwa aga wa kuna kuna. Ave ne we muna. See am now. Tomorrow time now, this woman, if offend no disgrace no enter her body, and this man disgrace am so, he go start to do his husband anyhow for his house. Him husband no go get rest of mind again. If his husband dey come for work, owagai, he no know say he get man wey dey for TikTok, wey dey confuse am for the house. He no know. Maybe before then, now wey this man, his husband go come see this video now, he go come see say wetin dey break quarrel for their house, where this woman no dey gain attention again. You see this woman, na your husband go see me break kpekus for night. Emi ka tell wa nyawa. Omi a ofu no wono mukmo gu. Eri ya behave, igba we ko be ya. Na so they take behave. You the man go come dey wonder if you dey go work, you come dey think dey go. Before you know, you go lose your work. When you don lose your work, you see this woman, ogbo where you left. You go call police. That time you go come call police for this man. You know whether I don call police for this man, say wan drive this man comot for house before disgrace enter body so. Na their character be that. Na their character be that. See, I wanna look the man for Facebook. Now see the man for TikTok. See the woman. Now Spain here, they say they dey. Spain here. Spain here, now they dey. A Spain, why am we? Oh, no, no, the woman wey dey for husband house. His husband go work now. His husband go work, oh. His husband dey work, oh. His husband go work, oh. His husband dey work, oh. No be say the man no dey work now. No be say dey carry pikin dey go school now. This man for TikTok. They say na TikTok be dey stay. Now this man, his wife come dey open breast for. This woman come dey open breast for, dey open kpekus for. He dey cook for kitchen, oh. He dey cook for kitchen, na so the man your call. As the man your come, ah, ona mla wana so anyu emu emu ya ne. The man has some money now. As the man has some money, he no see money give the man. Now the man leak the secret now. Tell me now, this man now, tell me. I think he don destroy this house now. This woman don destroy this house now. Let's say the secret no leak now. Let's say the secret no leak, my country people. You see the way the woman go take dey treat the man for his house. E go be fire, ogionwere. The man no go get peace again. All those ashawo una say go full Europe so. Abi gbiya gya dana. Any a frustrate to gbiya. Wo ma yan. Easy boy gun ya gwan better ba no bo solo. Ba no bo solo. Ashawo ese na unia. Ese na ashawo uno ma ese ashawo yere. We are we say na ashawo em iya yere. You see am now, tomorrow now, if he say no leak now, he go start to call police for the man. Also, want take police no no clear. Police will come separate them. Iya wo in our Benin parable, who go down a beer no one, or more than beer no one. Because of that fascination wey they take leave body now, the man go say make he leave the children. The man go say make he no call. He go start to spoil the children. Bad women, they go start to spoil the women mind. They go start to spoil the children mind. They go start to spoil the children mind. Hello. Oh, Mr. Atiti One. What up? Happy weekend. What up, Baba? Ma wa ro wa we na. Iwa ro we. Ijari, ijari. Eme ninu WhatsApp. Eme ninu WhatsApp, ha. Eme ninu WhatsApp, ha. O ese ina ri comment ri ni ni kina. Ninu WhatsApp, ha. Ashawo ga o ese nu. Uduri. Off, ima only distract you off we gbe. Go continue, go continue, Baba. Go continue. Wa ri comment section. Wa ri comment section. Oge wa fi we. Gbe ga we se na ashawo, ashawo me, but ashawo ga we se nu ti an na we gbo a. Atamu wa wa ote, e ma ta no ro ma tamu wa. Let's assume now this woman don change to single mother now. He has come to single mother. Now man wan come go marry this woman who for house now. Wey this man, if he say the disgrace no enter the body now, the man no go know say na this type of disgrace. Say na woman wey dey for husband house, wey dey open, wey go dey flirt for outside. Tell me this woman now. If your husband no know say this boy no disgrace her now, you see body heat wey go come dey give your husband for his house. Kpakan, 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 kpakan. Nothing wey the man go do again wey go be good thing for the woman face, because he has body has leave that house. His body don dey for other side because of how you know them, una mouth dey take buy. Aya do me your eki. Iya you unu ya dey your eki. Tell me this man now wey dey for TikTok now. This man wey dey for TikTok. Wetin go fit afford to this woman? Na just to destroy the home. As e don destroy this home now, tomorrow now, if this disgrace no enter this woman body, this man no wey dey for TikTok no go dey ask this woman money now. Say na money na e come disgrace them now. You see how wey this woman come destroy the house finish. My father wo ko dan abiono omo dan bieno. E dey for Benin parable. You see wey this man go come vex comot for years, you no go house of the children. Because wetin the woman, the character wey the woman dey produce for his house, wey dey produce, and the man no know say na flirting na e comot the woman for inside house. Na flirting wey the woman dey flirt, na e make am dey produce that character for inside house wey the man no know. The man come vex comot. The thing go dey touch now like to house of the children. They come say na bad man. Opiadano. Opiadano, opiadano, agbelejuwa, agbelejuwa, ave man no tai wa sungu agbon. Ye da opiadano. And the secret wey make the man come dey vex like that, nobody know the secret of Venenia. This woman now, his husband go call just now, man, I just dey wait. All the man, make come tell us the woman take do am for his house. Wey no ayo kpokpa yo da for egbe wo wa because of this useless man wey dey for TikTok. Because of this useless man wey una dey see for TikTok. E get page for face for TikTok o. Make una dey run for this kind man o. Wa gbogbo you learn ne wa le. Abi we do. Iyan we olere olere odiyan we ya so wan pe. This woman don take hand destroy house. Now what God has joined together, this woman don put asunder. At the beginning, all those women, they go dey enjoy am o. At the old age, now their children come dey beat them, dey disgrace them. Now they come dey beat them, dey disgrace them. See am, this man go go work now. This man go work. Na live video now, come see his wife. We come see his wife kpekus. Now you come see his wife kpekus, see the open kpekus for another man. How you think make the man feel now? How you say make the man feel? If you be woman, if you na your pikin, this man be, how you say me feel this woman? You want talk now, you say na devil work. A devil can gbera gbegbe we ya fe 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 wa so. A devil complain, e yan hui. A devil wa SCC ade. Omo no mo na you wa na wo, owo e mo kwa gun you wa. Ekito be there. Ekito be there. Omo you wa. Useless woman. Ibe abeg, easy ogbede no ro we yan da Man wey he marry, never reach 2 years, na say he want divorce. Ashawo. Era we eki ogbon, eki ogbon, eki ogbon ashawo ya we mi. Era we eki ogbon, eki ogbon, ya we mi. See this useless, this woman for Facebook now. See this man. This woman get husband for house o. E dey open kpekus for this man for wey dey see for TikTok. E say na celebrity. Him husband go comot for 5 o'clock in the morning, dey go work. Wey the man go come for evening, the way the woman come take dey behave, come take dey behave. One wey this woman, wey this man go come, wey comot for house, wey this man comot for house go work now, wey go come for around that kind 3 o'clock, go say make he sleep some more. He go say make he sleep some more. He go even call the woman Muwere. The woman say, "Hey, Muwere, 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 Oba, Muwere." He no know say his husband, his wife don go give another man kpekus for outside. Oma egbo, owo ya muwe no ma we ne we. The man go say make he relax more now. He no go let the man relax. He go say the man no dey give attention. The man is not giving me attention. The man is not giving me attention. The man character no good. The man no character no good. Owe obi ewo wa. Owe obi ewo wa. Owe agbo wa. Awashawo. Owe okin agbo wa. Awashawo dan. Nuwe easy boy. We are not you with 45,000. We can't give gbe gbe. Give gbe gbe. Èmi ní kí àwa aládẹ́dẹ́gbè. Pua, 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 pua. Gbogbo pàdé mú yóò wá. Arẹgẹ. Ọ̀rẹ́. Ọ̀rẹ́. Let me see. Atọ, ìmọ̀ wo, eré rẹ̀ wò wá, ètè wo. Ọ̀rẹ́ wina. You gotta call me by phone when you are done. You know what? When you call out, what you got, you are in the recession. Ah, domo. Kojo. Eke we cannot damn me. We cannot come about touch me. All of us say that you call it. Even I say you call, I knew where we bet me. If the thing pay me, oh, true to God. I'm a good. What I say, what I live, the man, awe, he and the chicken sauce. All of us say you call it. All of us knew where, all of us knew where we bet. And oh, yani other for that king na reni also other for paka paka. Man, I kill na reni, I even hear we tori eva eni. Also we paka paka. Also we paka paka. Egbe. You know what I want, Moses, a very fine woman. Organic cream olo, I must say organic cream. We are showing the Edo ya, Edo ya. Obi Edo ya, Obi Edo ya. We get the video there now. You get the video. Obi Edo no. Obi Edo ya. Face man na wo na ka beg. Hey! Beg disgrace. Na wow. Beg disgrace. Eri oku na wa we, gbe na gbe love na, gbe love na. Also, I hate other for wo wa. Also, I hate other for wo wa. Odo yo pani ke gbe, odo du ke no na take police. The man do ame wasunu, wasunu, miau, miau. The man is a vigwe. The man is a vigwe, to vigwe, to. Wa me respect your man do atie bo me. Iya me go lat, iya me give me asimo bo no all lat. Ide ni gun ya pe, ide ni gun ya pe. Iwe a ti we later, we a ti we later, phone me a charge me, a ti we later mo, mo mi ma ta. Ewa, ewa la ro baba domo sa. Ide ni pe ki ahun. Ide ni pe ki ahun. Ewa la ro me me domo we. Okay. Okay. As I dey waka for inside Tinto, I go inside Zuckerberg this morning. Nothing to for inside Zuckerberg. All wetin I see for that side. Alalue, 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 alaleke, and I see for that side. Now I say when I go. Now I go Tito. As I reach Tito, Mama Bergamo, wey una know as Mama Twins. I dey hear we dey knack ogun for person head with one woman with one man. Now I park. As I park finish, now I start, now I listen, now I send message to am. Bring am for me, now I bring am for me. When I look am, I know the man, I know the woman. This woman now, e dey cook for kitchen o. Ono wa vie nwe, ono vie, ono vie, ono ariwe bed, ono nya popo for her. Tell me how a man go take get rest of mind for this house. This man wey dey for morning now, if that, his husband just dey comot finish, go carry phone dey call this man. Ask me as he go take get attention for that man wey he born for. He no get attention for am again. Small time they go call police for the man. So more time I go drive the man comot for house. As the man take vex comot, nya wo down bia no more down bia no man. Sometimes 2 years, 3 years, the man no go even care to call the children. You see this evil woman now, na him destroy the house o. Na him go dey tell the children, say your father is a bad man. Your father was a bad man. Your father was a bad man. Bad man na gbele wa wa sun wa wa sha wo nu we ve. Ikpia no ma, ikpia no ezuwa ye down e wa. Ama we few, o ma wo wie nye. Ibon zege, o ma wo wie nye. Du wa mai. Nye ila dia mi TikTok na iso wo ni ha o. Iso ni gbe ma ko we ami yan ga gun we abegi unu yan ga ye ka yu do yan ga gun verbally we ni koko. Ikoko no me no we ke ba ke gbe ba ku o. No re TikTok ni. Oni we ake be e wo hu yen le hin agbe wen dan ni. No se wa lukuluku ma ebo no ni kere de otu obo kere. No da ti ta fia ye ve do. Owo we ke gbe yo ku ni a o. Enwe ro na ibo pien, ikebe ro na ibo muno. No ni we a koko, ni a wi ati e kpoko. Ma ebo wa ve di agbon e ni azen. Aba mo ni azen no wa we kpoko. Eh? Wa gumeno, wa mu ni azen no wa e. Oni, o wetin yan agbe o ekpoko. O wetin yan agbe o. O mi obo ya gbe o, we gba o, gbe o ta. So, if you do ni mo si if you do no go me. Ide we. Epalamogun. O ato wo ka me no wa ni bokun. Emo. Ino fwa ni ege ni ya yo. Daddy. O ato. Ma bo mo no wo omo ni ra wi ye koko wa. Gbe kisi me ni mi afie. God daddy wa to pe. Gun me gun aji. O fu egbe no ma. O ti se de ya. Moko, this early morning, na you just dey call say darling ma. Omo na muria. E o be This pele. early morning, you just dey call. Ogbeni mi ye ba. Moko no toto. Wo su wa gbo osun wu. O bewe na mi uwe bi. O wa o wo ye be hi. Ne ma lele platform. Wo ka me ka no o wa wa gbo no osun wu e de ne wo wa. Life for Banoff. Daddy me warugwe jacuzzi bed me ma. Iwa gogwa. E no de ya ga kama me gwe. Eri kalisi e kaliki me. Egbe mara nye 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 nye. E inwi no taya are hiari ogo gwe me na iwa gogwa. Because ogo gwe ogo ta ne ofu ibe gbe so de to gwe no e sebu e sebu e tu ya pa yo gware. Because to sebu ya te so e wi. We koko we koko agbene. See your life for Banoff. We koko agbene. Breakfast we daddy wa ga. We koko agbene. E ki atie na na gume tie ye. Moko, see your life for Banoff. This early morning, you don dey follow TikTok, you don do breakfast for your children. Because when we e dey You don wash your toto. Mommy, Mudia, when dey on e na touch e kere, e touch e, ona send the request mamu. Me na we dey Saturday kin ado gbe o se no na rule ade we na no na ade we. Any when you platform you wear, Moko go and cry for Banoff. You no go enter a party platform. Awa wa. Na only my queen love go. Na only my queen love go. Pepper, pepper, pepper. Epa gume pepe, gume pepe ekpoko. Gume pepe ekpoko. Epage screen we. Screen we. Epage screen we. Ekpoko, I get in one rosi no ma. Awa. Okay, okay, no gwalo. Obi ogwa gbo, obi ogwa yi. Okay, no gwalo. Okay. Obi ogwa gbo, obi ogwa yi. Epalamoku wa top me. Wa pe wa gbon. Omo no won go. Epa but epa ba we we me saga imi video opale agia gia. Imi video opale yiro saga agia gia ni ka gbe poko ne. E saga e video de ko ba ri ere me baba. The way usu. E ko ba ri ere me bi kwa she video ni. Ila we ra me wa me tu za la la. We da yo. We call me wo wa. We call me wo wa. We call me. Ume ka gwo gwo ifa ma gwo a o epa we we me me ti a do ge WhatsApp eti oge TikTok na. Okay, gu gbe koko gbe koko gbe. Gume ka gwo gwo ifa ma gwo ekpoko ne ike do saga ira me. Boko nu le mi gwi wa. Ukwu ekwe kpakọ obi na. Ọma kpakọ, nwe gwia, nu no gwia. Ekpoko egwe ale yo lere be TikTok. Ijo mi se, de ya relax. Iyo nya mi se ni a, ya we ti pe, ikpi wu ga mwe ko ne, ikpi wu ga mwe ko ne, ya we we ko. Papa. Five children, five papa, uga le yo lere. Ekpoko. Doma no lele we si mi e view, si mi e TikTok. Obe ki, obe. Ekpoko, uye. Obe ki oge no we na wetin you can screen him, we no screen him, we no screen him. Yeah, yeah, my do follow we pa. Put, if you want saga e pa, put the picture no gwogwa na gwa bera gwa pijua. If you want call, if you want saga e pa, make sure say you put the book, the picture. Na gwa bi era wa. No man epa ge o, o ma no wi yen mo do. Ona kwo do fua, ona do mu via duro yo gwa. Iyen ri kwen ni ekpoko ozi oma. E to de. E wa be ti o ma kpoko e, wa be ti o ma kpoko e, wa be ti o ma kpoko e, ni be ni hia, e ni dan. Uwe no se because oka, o ma no ka le laba nini. Awa, o wenye, o wenye, we ma bege, we ma bege, o, Ama bro ba no ga friend ibe na. Ebi ro pa ero igbe na, be ge, oje bo pe a. It's very kind, Aisha. Do that. Yeah. Do you know what I wear? I wear jeans. I wear Oh, you know, we are. I wear a Okay. jacket, a pullover. Okay, je come clash, Fatty. Epa o, ekpoko, enini, ege no na ale lama friend aba mroba be Nigeria. Eya ya mu ekpoko ni ne. Yeah, no wonder. No wonder. Eya ya mu ekpoko ni. Atagwe madam, you rest. Atagwe madam, you rest. Lady Gladys, wo be tie madam, you rest. Ai tabe dio. Ekpoko, otie, ogwa dare, wa mi no himene queen, agbode na temata. Iye, ibaji, lele, a live video game, go and be insulting people. Uya, press him, uya, nye ya, omu ya, we, eru asaga ya, eru agbe. Ye, me, unu, de me pano ro, nu, de me pano re kpoko, nu, me, me, ni. Do a bad day, you dey say, okay, a Lady Gladys, we ata we this early morning. Ekpoko aga feed we. Ekpoko e feed me. One play the video. One play the video. One play the video. Mona no. One play the video. Oh, we fio, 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 me and now. That was even before 7 o'clock. You understand? Epa was addressing some issues regarding Osakpolo. Very, very responsible topic video. Awa be analyze ebe ya. Concern Osakpolo ba tete. There were panel of judges and the special guests in our nagari panel. Ikpiaro ihuro. Ekpoko na kwa san yu webu ya. Odo alege nya party ti lege nya me. Wa do ata we is too early, madam, you rest. How very you? Iyo goma jomoro ba ye poppy. You understand the Lady Gladys? I don't like that. Wa ga e, what is Sonia, gbe koko gwan se, gbe koko gwan, no, Sonia, so koni, gbe koko gwan. O me, me, ni, no, re, Germany. O me, me, ni. Emma, wa, me, boko, o, boko, win na yogbo, yogbo, me, document. De me no win na me no me, mi ya fe, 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 certificate ya gba me. We do ata ma me, we me bi ni me beg boko ni ya, you are ni ya de, you are won gbe boko. I'm just respecting you, my lady, eh? Not dey hashtag me for comment section. Okay, as Boko come dey insult a pa, insult me, na e good. Ebe no me pa e no. Ona threaten me, ni ya saga me, ye ke ya ruo ge me na ha ge ye. Ogun ogbe Boko de fe gua. Only person wey you know say you be adulterous woman, now you go say you be Boko fan or whatever. Okwo no kwo bia no pay tax kwe baby papa. Ona ya mo bia duro yo gwa. Oni ogi ko we be yo a Lady Gladys. Me, the, oga di we be do, me, I cannot live that kind of irresponsible life. Abi bia duro di yo ko gwa me mana. The only thing I do for the ya mi ya kadi ya we shopping. Ibe di go ni ya. Ire ya viola gwa. Ni do kwe baby papa ya kweri biekana. Idu a live biele kalagwa. So please, that is our business and that is your own so business because you were not there when the issue take place. So we like no do atebo nepa, no ya medepa. If na na epa ko come, if na the time we epa na epa, epa attitude was epa attitude during Facebook, ogun gbe poko. Boko fit come dey open eye for you, may not try am, eh. A man na tell you, you don't have that right and ban your people live video. Who ya met ya, ya legeji ya, who threaten ya, why ya saga ya? Na case one me saga. Ina weni we yo boko ko ko ko. Mu abi bieka dana. Oh, no, do ya we we do gbe nu, gbo na gbe la gbe. Because we ya bi ya na sun we de we. No na gbe o wa gbon. Una no go respect una self. Come dey talk to Epa, dey insult people for the. Oda tie bo ne ra me wiye me we opa fi o. Era bi we bi o se. Era bi we na That is her business. Why won't it be her business? Because Odewo, only Morocco we begin. Only Morocco, everything. I'm so responsible. So I have every right to call her to order. Ewere gbe riloma ame the comment section wa. We so ni ai, we se comment section ai. And let her stop in disrespecting me. Nigga, ga gume gwani ya, ima like eh. Oh, the big mo be tamani block eh. And the lady follow me oh. Oh, the big mo be tamani block eh. Oh, the big mo be tamani block eh. I follow me. What say rubbish in it? We koko gwa. Ona be ati ebo ni lovely me. Ona be ati ebo ni lovely me. Ayo dey tell you say, madam, you rest. Are you a puppy to Boko? I'm not a puppy to Boko. No ever try am again. Why dey fa gwa ba gbon? Why you be no pay taxi? Okay, a party ti aga. Okay, a video ni meta wo, okay. I want a pa, I want saga my daddy. U dey mi wa uno. Una mi we single mother gbelu gwa ba gbon. O bia no pay taxi nu wa, wa ihu e, wa ya mo bia ne, o, mu aduro, ige children benefit nu we can share with a baby papa. We do ari e ne small, small boys. They no give myself. Me prefer ni me ri give me ne ri ya. Than ni ya ri e no bia no me, be ni ya mu e ko e. O ma lele me popo bi e lele mo. Exactly, Sharon, my dear. He insulted us, me and Epa. What kind of rubbish is that? Epa, no, I don't hang her picture. She gon go dey curse me, dey saga me. Dey, ina ya hang a picture, eh? Don't, please, eh? If I try to be calm, do not take my calmness for granted. It's very wrong to insult me or insult Epa. Ogun kan gbe koko, epe ko kan gbe o. Koko no dey badge on people life. Ma be ni na tie yi. Obi ake, ona bi, obi ladian. Owo ko ye bi kin, na we da wo ko no bi na hin. Enwe ro gboloko e. Oye kaka ka gbe we dani na oso wu na na gbe o ba gbon. Thank you, Sharon, my love. Oh. My dear, if the time we pa titi na pa titi, oh, I see, may no come be like say maybe I dey come Abi yebe we ni ewe saga, ose na ge, ose na ge. Epa, ose me na take over you now. Ose me na we, me na ko we, ke we. Gwa no. Abi yebe we ni ewe saga, ose egbe no mo. Ose the nine next of kin. 2 days ya gbe. 2 days ma ku e la wa ni no wo wa gbon, o ma gbon. Ose no back anywhere. Ona ga dey a off day, me dey Wednesday ni a off day, me ga no. Ye ma expect na maybe ogun ya igbe, ye ga, you ere ne, ye ya ruo ge, ye ga gwi me gwa, yi reply. E na mu, e na mu, ye na ya yi ka bole gbe ya. Kele jade mame ge ya gbe. Ina ba ka me wo ta ni na we a do touch. We go ba me be do ni na. Igbe yo we ke ina ya yi ka bole gbe ya. E boko no yo yo. O, ayo yo wa dan. Ayo yo. E la video na gbọ́dọ̀. E la video na gbọ́dọ̀ fún, e la video na gbọ́dọ̀ fún. E boko no vie boys ye platform ni ya tie bo no order fún e. Which responsible woman? Okwu agbon ni. You carry boys put for platform, make dem dey curse your husband. O wa se Morocco na. O wa se Morocco na ogbe na. O wa se Morocco na wa la ja. O wa se Morocco. Ayo, ayo, ayo. Wa ju mere wa fi agu yo wo kan. Un ta no gba be ogi aze. Ule ba eno mo utoni ya. Wa isi gbofo ne wa gwa leke no ana we me wa gwa la tension here. Na tension gbu e. Umeti kwa ya nwina ni ame na ri epenu nu ekugwe ke emise nu silokia. Ne mi gbe igbe na mi ebu. Owo we, owo we, ekia mi kpoko ewe gwa, ekia mo ewe gwa lo, ekia mo kpoko ewe gwa lo, ekia mi. If anybody has send a request, not don't insult me, ba me kpoko. Who drop on money? Owo pa le se ti send request, owo pa send request, mo gun gbije no, ti no gwan ni ya. Ese yo, Gladys Favor no. Wetin dey worry you when na woman? You na adulterous. You na adulterous. Wesi man, no dey comment section ayi. Ege kan we kan ekpoko ozuo, ekpoko osun wu. God bless you, Sharon, my love. Ekpoko kan sun wu. And no, mama, okay, we dey talk say me o, me, me. The one wey woman not take good, we sit talk am. Now they make me dey talk so now wey no know me go see say I no be feminist. Okwo na wa be we mi no ma gba wa be gbe gbe ma gwari. Yago, okpa ni ya attack yan ban. Okpa ni ya attack yan ban. God bless you, Prince Doctor video ni kpoko ya ati ebo ni ra bi je, no na wetin ya gbe o, e te gwa lo na, e te gi avi oyin. Igi avi oyin. Ni pe ni wan ya, or maybe all way phone, ni ni pe ni wan. Ado analyze a guy na ni ya deport. Na me wu kugwe ke mo wa me be. Ya gbale Ghana must go we nu we. The next available flight in one lave. Iya do so bo be kuwe. Anybody ni ari deport ije, make it go because iya ekporu maya, kporu maya, wa pa e Germany, wa pa e Germany, wa di gwe we Spain, wa di gwe we Italy. Daddy, analyze a idiot ni ya deport ni. E won we ni bi asaga e ma bully e ma mwe bo gbi e ma. Ya ma ya kwale view. And at the end, ugbe na yes na be Germany. Iya ri go nu e card ya ri yo bo. Nene card se fi ya wetin ya jagi go you dey you we. Do no me no ni ya over Germany. E German money no ni ana ju here me German money. Ozo ma pa ri Spain, ozo ma pa di gwe Spain. No do mo ya ba German money. No, you hear me German money, German will say. 9 years no waste. 9 years no waste, no waste with Germany. 3 years in aya de Benin. God will bless you. 3 years aya de Benin. Mana tato ma we, o ma we mi den ya mi ebe, we mi. Oh man, ask me whether e better pass that German money. At the end, she sef can go dey analyze am. Now ya ko re ave bisa ga ve Ghana must go no Slovakia. Now ya ko re ya ne no ka mo ozioma. Since we eki ozioma ki e pa. Ona ye ozioma ya exchange destiny o give ye. Oh, so ashawo dan we no gain. Na ye ka exchange destiny. Wa kpoko. Five children. Wetin wa gbe wa gbe, wetin wa sun. Wole le TikTok here. We we ni me, o ma we ni me ye, we gboko we, gboko we me ke mu yo wa, God forbid gboko wo gbo e wa sun wu. Sakpara on wa re yo un dan. E ga mi we we ya die me kpoko epa. E wa ye mi aya saga we. Ye we ya. O da we ro, ye ke ro, e me fun e ya ye kaka. Ye we ya di yen ne. Ave nya ya di mi la we. Ole mo ko dan. No ya si o si ere ke e bi e mu. Iye we we, o we. Iwa ka beg ni ni the first day. Awo we kpoko, na we kpoko ave ti ona wo na. He said that, he said, undi unta riga. In the fridge, the kitchen fridge. Iwa ka beg ni ni. E woman, o se me na ka beg. O se, e ma ka o e de o. E do po ba de platform we like we pe mi ya we mi o. God go bless you, BBT. She be like man. Dami Yoye. Ina iwa we video we de ro ni wa go wa ko. We like we mi ya we mi. Iyi e gi e. Igi finish video ne, won no ga gu me re phone, we phone me na ka ma wo me me no. O ni alu e wan o. Owo me me no. Ege okpa, eleje okpa na be tie Nikki na be mu adie ni ma do gbege me do pa me. Oke be ta doro mi, mi wa gbe goro ti be doro ni wa gbe goro ti. Owe ni ewe saga mi na wo ma emule me ma wu dan ko kpoko na mi no sun wu ede ne woro wa. Emi ete mo kan gbo e. Wa o wa. Oda me daddy we ma kpoko. Ai me mi na ya wo mo pa ya. Ah, wa pe ra wa bi du e. Ira no ma koko ese ni, ira no ma koko ese ni, a sun wu ede ne woro wo agbe o. Iya we 12 years, oya sun ase Morocco le yo gware. Benu ga ti e, ya gwale di video ni, ya gwale di video ni do pe, benu we ti wa agbe o, nu wa mi bo ya agbe o wa gbon. Ashawo ko e wa saka. Oh, we mi no ta, we mi no ta mame, we mi no ta mame. Oh, we mi no ta mame o kan me. Owe iwa me ya fi money. Owe iwa me ya fi money. E me me. E na we, o kwe me nwa, because me no be omo no re 25 years. E be no re. Ye me wu we mo money. Ah, e be pa do ara e passage no. E be pa do ara. Owe me, iwa me ya ruwa. Da we o we ki me gua. We ki me gua. We ki me gua. Owe iwa me ya ruwa Carol ye school we fi o. E na we. E ge mi ya biele we we bo kpoko we me la we bo me Carol wa kpoko, me Carol wa Carol ye school ni. Maybe di me na we, di me na mi okwo ni me like, e mi ana ye bie. Di me ma mi okwo ni me like, me bien fi your money. E na we ni ka me bien fi your money. Kpoko do ma enu e. Ima komo yo ikpe bobo. O sa boy ikpe avio me. The last of my women okeke is 18 years. Women okeke is 18 years. Kpoko do ma enu e. Ma enu. Uge me live video bi ni na ta. Me ate mo ba ma we o. Oge ta lo na. E kpoko ma na block e. Odo a disturb you we be live video we. Eri o we. O bego ma no mi e view. O no gbe view ni yo bo. So anya ya asaga we me do a watch e. U block e ri me ya we. Ya gwale. E block o te ya fu mo. Ya gwale ba, ya gwale ba ni block e. Comment section ni wa block e. Ya gwale ba ni block e. Ya block e. Ya block e ban. Ya block e ban o wa wa gbon wa sun we de ne woro wa ipala. Oye, oye wunye wunye. Or wa ye trasu te so no da azu or wa gaba. O we me dan. E na ni gi sono me. Ọmọ no o be a bia na ibi ahun. Ọmọ no dig yo. Oko no be ama be ni meje la le boru du amedi me. O a chat you wan go on live video. Ime bi ma sun a ege na be Monica na we saga be ge ni. Ogun gbera gbiju e. I no dey use fake account. Me ye gbon wan agbon, ama wi yen, no ma ye, no ma ye wu. E gboko ma la li bi ama e we to la we. Oh, wa wa gbon. Ogun ogbu e because a person dey You sabi see Morocco. We go ase Morocco. We go ase Morocco kpoko a. Gboko we go ase Morocco a. Wow. We iye fi we ase Morocco, o ma ya rocket. Isi gba e ya nwa biju a o. Oke re live video ka ya se Morocco ni. Ya you pizza, e ya nyi we. Owa ki agwan na go, owa ki agwan. Owa ki agwan na go, owa ki agwan. Rua be live video na ye na e o mu popo ka. Mujane, owa ki agwan. Owa ki agwan, hello. Hello. Yeah. Na good morning. Good morning. Epa, may you block am, beg. I no want ma dey see that person. Dey see that kpoko. Okay, I'll block am. Make you talk, abeg. Hello, person want talk. Oh, ya gwalo the comment section, kpoko. Ya gwalo no kpoko. Ya go live video for your head. Una ye gwe kpoko gwa. Una ye gwe kpoko gwa. Iru live video your own. Agwana. Okay. If you talk to kpoko, Agwa beba wa biju e. Ogun ogun egbe kpoko. Wa o, ogun ogbe ba biju egbe kpoko. Obia no lue, no lue ni oku. Oh, we see. Why you dey use if you wa take fa wa ogun oki you keep kpoko. Ogun oki you keep kpoko. Ogun oki you keep kpoko. Wa take fa wa osuya no la le period de kpoko no. Oh, wa wa gbon. Oh, we don't know do gugun. Ah, wa bera wa biju e. Eju e no ma ku e, no ma ku e ni. We, o wa gbon we ki. O wa gbon we ki we na ku e ni oku. O wa gbon we ki. Mister James Atie, e pa block e fake account no. Ave pop your kpoko no la le period de kpoko no. Okay, ne. Ave ano. Thank you. Period oh yeah. God go bless you for that comment. Now those one wey dey Uwa ya uwa. Uwa ya sun. You hear say bad thing dey leave woman period. Oh, we are a platform. We are dota. Ah, wa bera wa biju e. If you know say dem born you, go send your request. Make you come collect straight bullet this early morning. Wa bon wa tete. I been fire down. Fire down, fire down, fire down. Well, energy me a double silencer make energy wa ro we na. Omo pe e kpoko as far kpoko is measure every sago. Okin agbe, okin agbe, omi la kin agbe. As far kpoko name is measured, Ogun and all Isango will be active. Yes o. Ogun Isango kin agbe kpoko. Owo ye wa. Ogbe o wa gbon mi no be tie gun mi ni o o wa. Abe ni ji win no bi na ya mo po na ya ri si win na be na gun na wa le yo le re we TikTok igwa le kenu ala we me. Attention gbo wa gbon attention we gwa e we ri e we bodo wu. O agwa la attention kian. Wa agwa le kenu amana so ni we nu ana ya kun eni e. O agwa la attention, everybody must notice you. You no go dey your lane, no be agbo woman you be. We another day ni bi e do e. You go dey curse Benin people. I no dey do tribalism o. You go dey curse Benin people. When Benin people talk bu e wa gbon. And na Benin man na you born for, but you no like Benin people, you go born for Benin man. You go dey curse Benin people. Go area, area. You go open your platform now. Go open your platform. Go open your platform. If I block any profile no me, iya agbe kpoko, you go block, you don't need to know who is on that platform, on that profile. Okay. Who go block? So that now make another distract where eri me where attention ri ani me. Me me get my way I do the attention. Ime ri attention name agbon. Dayo, Dayo. Attention now. When we when I tie ose we me go kan ya wa gbene wa be ni me yi me se yin ai wa agwo mi we yi me o ni a. Ah, who block ba no insult we the comment section because we ya beg who because oh area ya we. Oh, when we yanga gbe na so that ya ya we saga me ya wash e. E pay you abi a pa view still dey here. When I come up, a pa was in the 90 view. E don reach 100. Wa sun gbogbo, wa gbe, wa gbon, wa wo pe, wa wo pe ni no re ba no we fi ati. Wa ya sun we de ne wo wa lo wa la wa gbe. God go bless you, TikTok. Imi te wo la wa gbe. A view ninu gbe onu gbe do. E kpoko, ina ka kporu no sugbo we. Ina ka kporu no sugbo we. Ina ka kporu no sugbo we, awa ama yekuru ama. Ina ma ka kporu no sugbo we kpoko. When wo agbe oni, eru agbe oye, o agbe wota, ogun ogbera gbiju, eru agbiju asun. E kpoko, isene kpoko, isene kpoko, e kpoko gwi yen gwa. Wa o wa wa gbo. Owewe. Owewe ni, owewe no ma no ya ma koko se. Omemeni ama koko se. Ekpoko wi yen gwa. Eri ogwa due, ogwe yan ma, I collect your passenger. Ogwa bere egwe, a few. Epa ne no ma no kare ma na ba no. Oza na block ya. Oza na block ya ni, ah, who block eh? Ima mi na, get ma mi na block ma. Get ma mi na block ma, mi no say get ma mi. Oni logo. Oh, wow. Oni o logo. Because re no road kuni. Button on pa me one three dot inu pion eh. Wa pion mi kini agbe block, ugbe mi kini agbe mute yi. U wa re blocking eh. E profile ge yo boka eh. Wa yo boka wa mi three dots. E three dot na do mu wa ri ekina na block mute. Okay. Ehem. Ugbe, u ya ekini ya wa gbe block yi ni. U wa ri eyo. E we re gbe lema. Okay. Una, ere kpoko we. Awe, I wan collect your passenger. A passenger gbu e. E ya si mi o se ge ni bu e. Egbegbe na ye ya deport, ya ya re deport we month end na. Wa si mi e TikTok e view, kia ne view gbu e. Ti ya hia mi e mo. Ti ya hia mi e mo. Ti ya hia mi e mo. Ya mi kpoko mo wa ze gbe ya mi e mo because of you know. We kpoko and view na five and six. Oh, wa be ke 100 people, you know ya gbo ligi, I'll collect your passenger. Me don shock you now, I go increase the per view. You think say maybe the view go go down? If you like, make you go on your own. Nobody go follow you. A mama like you, eh? Ezu o, when you buy kanyage, you don't have any value. The people ma value, eh? And when we ya, no we ya ko bia, una ko baby papa, una ya mo ya duro. Iwe ugwe baby papa we, oh no we go, but o ya duro ni. Ige bie ka ni o we ya delu mo ya dele mi ne bo e ni ne ki agbo e ba gbon. Nu yeke. Oh, me me done. E boko na asaga ye epa. De, go e worry. Ya ya gwale. Ave blogger no blogger. Go e, ari ave Europe saga. E Europe saga be general saga. U ya gwalo e wa mi video de boko ya bully o ye live video. Oh, me me boko kin. Oh, me me no. Omo no you e pie pa me view pa me live video ya na ri e letter ge boko. Ave ri e lo letter ni ya. We aba be, we na bege wo ga gbon we wo me me no. E o ma gban, e o ma gban no ni. E we dan ni. O bi e na we no kia un ni ari oge lawyer. Iya na ri e letter ge boko. We wo bi e, we no se ne, ne mi na gbe gbe. O ibi o bi ogwa ti e letter. O bi e no to me nu gbo gbe ya gbe ti e letter. O ma wan ka. O ma mi no sunu bebo. Because they thought I am mo no one. Uge mi ege be ne ya ton be Germany. Udo amege no ado ya si mi ye live video. No zu abagbon. Obi e na ke me no do ke oni ari appointment. E letter ni, ona fie gbo ye. And e oil lawyer ya ni, ona fie gbo ye. Ona te bo no ye, mo bo gbo ye, we to ye afia wu. Tete e Ogwale tete e do no ya digbo ni. Ogwale tete e do no ya digbo. Oh, abagbon. Thank you, Tito. Mo na power tap, power tap for Ogwa gege lajo, wetin? Ogwa gege lajo. Owe ti ya ye kia. Epa ona we, owe ti ya ye ke ya zago uwo vi ye, omo no you we bie. Owe to vi afia wo na mo bo gbo ye. Ele le video ra be, ave. Ya gwale mugume, ya gwale mugume. Oh, wa ba gbon sun we de ne woro wa. Owa gege lajo we so, owo wetin ya gbe o, owo wetin ya gbe o. Imakala jem do tie bo ni we, we ka do lajo we to agbe o nu ara sun wu. O me me nu a o wa ba gbon. Baba ke afia ku. Owo wo gbon gbe ni ye gbon gbe ni ye. Era wi gbe no ma koko ese ni o me me dan. Wa o wa ba gbon. Ekpoko dan. Ekpoko. Wa o wa. Eko le Morocco no mama. Early morning, 6 o'clock. Boko go ya wake up, dey also view dey go. Emi bia ka ni be fian we. Ibe de ti ya ye view ya ku wa gbon ri ya. Egwa ho. Egwa ho mo. Egwa ho mo. Owo we e o pe ni e bie na. We no ri o pe ni e bie la ni na ri me la ja di me ma ma so pe ani. Epa, oyo pe ani ya koke mo. Because o pe ani o koki bie ka ni ege ni ana ye gie gie gie. O ma ku pe ani o ige gi ya wan ne ya to bi ya ku ele ba ene. Ona do ku pe ani. Ne kia gbo e ba gbon. Epa o pe ani ne pa o block e ne ya. O block e ne. E ma block o we change ni. No nyo du ku. O we change ni. O ba change ni u gwa we problem hero. Ehe, o wa be do gwa ni a umwe fua. E block ene. Iba bo la gwa. E block ene. E block ene. Rubbish. E block ene. Ehe. E block ene. They insult epa, epa na e go na. I say yo, oge, oge monoro ni. We we boko na, o iwa la life, don't want to tell the rubbish because me, o ma anything about it we. Iye to we maybe, o, we mo mo, iye to we we the German money je, se ka we je. Epa we go to start to dey get grandchildren. Veni me guana, o mi me no jon, o re study we chino, o re study we chino, e score mo are chino. Iwa kpoko. Wa su, o ma na wo kenu we bie na, o ma ba me o, o ma na we. Ekpoko Kpoko du wo oge no, ni ma bet ni a. Ibi a ju gwa me, e je na next year. Ni vie property me la jana, wa vie ge la jana, de obi, a wa me mi ro. A bom wo, ogun hia gbi we kokoko. Wa gbe o ni tie ni. Wa o wa, wa gbon egbe dan. O me me. Imagine na that epa wan come dey carry children dey go kindergarten, nu ya degiyeke. Epa wey go soon dey get grandchildren wey children don grow. Na now epa wan dey carry baby, senior baby. Wa dey vagua, wa dey giyeke. Ao, epa wan ado awe baby, senior baby, eme do avie yanga, yanga, yanga. Owo we kibabi, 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 me. Epa no dey get pikin. Iyama esun aye kia gbele we vibe. Ewe ni aye Morocco ya gbele vibe ya. Oza ya we Morocco. Oza ya we Morocco. Oza e bread. Epa edero ni. Epa edero ni. Nene ozioma obi aduro no we gini ba nene small boy. Oni na tie bo ne be live video. Oni one picture we live video na. Eboko wey shame and disgrace full everywhere. Ebo ni na one. Oda fun me egbo okpia ni ebie na damyo. Oda ni ebie okpia ni ebie na my egbo bi we live video but a boyfriend na egbo bi we live video. Okay. Wow, wa me no wa na egbe. Mu me. The boy na tie pisi pisi for us. Oh, ebo ni friend na. Ebo ni friend na tie pisi pisi for us. Ayo yo wa dan we no gin yan gbe vavi ne o. Yan gbe vavi ne Morocco. Yan ye Morocco gbe vavi ne Morocco ashishi e crack yan gbe we ne wa sungu. No. Oni wo yo yo we na tie pisi pisi for oni na you be nyo ho. Oni na tie bo ne na oni wan be you have a life video. I dey lie again. Make dem put am for comment section if na lie. Na dey lie. Oh, so oni o da gun egun a. Owo we ni, owo we ni, owo ko ni me friend ni mo la jam, odo mo ko ni friend ni mo la jam anu enu o wa wa gbon. Ekoko e unu opa ka ekoko je e mo rion. Epo eni obo pa ya ruwa e o te de mo ro to ma na do agbo e ku we live video. Ya na gbe comment section we a wa gbe wa we ma bele. Jegi jegi mi, jegi mi no no sita lo me. We wa ku no bi eni me. Gboko, do you read the category of my woman wey born for me no sungu? Ina wini, ina wini fe ko me, ina wi mi ebe ne ni fe ko tranquilo, ni ma oda ma gbon me, e koko wi ya do ya me we. We na wo jigo ya me we, we na wa laluwe ya me we. A wa bu wa ya ku gbo wa ya sungu. Wa na de gugun we de gbe la saga eh. Wa le this time. Wa gwa egwa me me wunu, wa gwa agwa wunu. Boko. Ozioma kia gbugwe wa. Me ta. You know how to talk, Boko. Emi ro kia gbugwe. Ozioma ni kia gbugwe. They will punish your head. O wa gege la jo. O wetin ya gbe o. Boko wetin ya gbe o. Wa mi boya gbe o, gbe wa mi boya gbe o ta. Wa sun we de ne woro wa. Owi oji. Mama, did you put genuk? Did you put genuk for them? As they no carry, no carry gbola le adie do. Oda oda agubi edo gun. Oda agubi edo gun. Bring all your certificate come out na agwa pera agwa bijua. No sun wo wa gbon. Olodo rapata. A school ma ejo be Germany. We no gbe 12 years in a Germany. Umaje school ma wan ka wa aso saga. E block on it. E block on it bawo. Owe e block on it. Tell you my life history. E block on it bawo. Owe were. Owe were. Hello. We kpoko togbo. We e Oh, togbera togbiju e. Ole Morocco. E voice we wo. Wo kpoko kpoko e. E dey cry. E dey cry. E dey cry. E so throat, e so throat your throat. Owi fie mo to. Abu e catch you for throat. Uwe kpoko. Uwe kpoko we gwalo uwe kpoko gwalo. Uwe gwalo uwe uwe uwe. Oye na ma oye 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 ba man dey partial stroke mu. Uwe kpoko to bu e. Oga abeg go go check your blood pressure o. Go do your BP test o. Why go fear when life dey pass titi? Davio. Davio. Igi block e ba, igi block e ba, igi block e ba. Ona ya cut of ya. Go do your blood test o. Because that voice be like person wey get blood pressure. Igi block e ba, igi block e ba. Na ye fake account of eri no so wu edele woro wa. The same man no nia. Who dey gbe be block e? Pa dey gbe block e. Ah, o me ni oni o de gbe se request block e, o de gbe se request block e, o de gbe se request block e. Wa, o we se nu ama mi na block ye we na. O we se ni. Wa o wa kpoko wa sun we de ne woro wa cha wo dan no boda for e wa be live video. No quarter for ECWA live video. Hey, I don't know how to block una o. No. Una wey dey come dey make me. No. Dey cause a papa go dey. No. How I block here? No. Kpoko, we send the message now. Iye wu screen we wele kpoko. We je gbegbe ni ani ma block we kpoko nu wa wa gbon. Virus ni I block here again. See as me I pa dey saga kpoko this morning. Oh, saga wa gbon sun we de ne wo wa. Oni ya ga ye sardine. E sardine ya we Morocco sardine ya we we gbele bia. E sardine ya we we gbele bia na gbe va vo na yo yo wa. Boko, awi e ma do gbegbe agave we bo. Ashawo dan, e Libya ya we tu we efo Libya. We e kia ni we Libya se no we we bo. E sardine. Epa, o no matter be don na. Owe HIV, owe e Libya na mu HIV. E mata no, e mata no, e wan kata ma le. O wan kata ma, we HIV. Owe Libya na mu HIV. E ka ya cure HIV we ne. Wa su o le le TikTok here. Ufia uva gbon Kpoko ne HIV. Oh, wa gbon. Kpoko is the HIV woman on TikTok. Oh, sun we de ne. Normal time no o. No time normal. Oh, oye gbon bia. Oye gbon bia. Olesi. Oh, wa ge, wa ge gbe. Oh, wa wa gbon. Owo ti yan gbe o wa gbon wa sun wu. E pa we wa fi ele le Kpoko. E Kpoko the HIV, eh? Wa we. Iyo fi ele ni mi owe, owe mi nota. Owe mi awa, owe ekipa mi wa ekipa. Owe me ka. E man ni no send any request ni bank ha o, e God forbid, but I trust any for. To. Idiot ni no send any request o, bia ni de ba. E Kpoko me HIV, no ani e. Uwe Kpoko ki ato gbu e. Owe ewu a. E Kpoko me HIV. Owe ewu a. Ole ole Morocco, e ya we blood test we, e ya we BP. E ma, e we no ja ba ya we, e no ye wo give de ni. Owo ama go on my platform, na we e wo kana ma won gugu a. Eya una. You know me, Kpoko. If you know me, you go run for me. Devil, ogun gbiju egbe ra gbiju egbe gbe we a. Ugbe o a, o sun wo a. Awe na ye gbe, ala we na ye gbe funfun wa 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 do mi wa fu. Iya ngele wu wa me respect we gbe. Era bi ju ma ko ku eni a. Eo, e Kpoko we yere Libya. Wa sun. Owo wo we. Owo we. Owo wo we. Owo wo we. Water we, sperm kebab mo ori me gbe kebab, kebab me yi. Wo ki e do le ba ni, we se ti le ba ni gbugbe fu, we na gbin we. We na gbin we se ti le ba ni gbugbe fu, amo we ale ba ni. We ale ba Kpoko. We na ale ba e. Won gi me ri o e. E pa me wa na ri kebab. E Kpoko a ti dede ne kebab no de va. Owe bread, owe bread, bread yi, de na e we bo. We le ba e, inu gba we mi we le ba e wa ni de. E gbogbo si inu gbogbo e ba gbon. Ani me ya saga e o, ni me ya e Kpoko ma e mu akeke de, e le ba e le mo. Osalo ba mi ni bi e ka ni, ibi e Kpoko ya ye na mo ni mu emi ame. E le ba e ni ya. Ozu wa wa gbon. Ozu we de le wo wa. Ogun ogbera gbuju e bi ni ya ti e ni. Ibi aga le ba e. Iwa so wa, iwa so wa, iwa ki wuna so wa be de ro ni, eh? Eh? Hello? Daddy. Iye wa ti mi ya we. Iye wa ki wuna so wa be de ro, iye wa ti mi ya we ra mi ye we wu. E Kpoko mo e bo gbe yan. Iye na wa wu fu wa be de ro de ro. Wa sun we. Epa. O bi agbo ye comment section na, o we egbe Kpoko e ti attract yen. O e no pa ni na do aso we come, do aso we platform me pa ban. O Kpoko, bo, bo, bo. Iya yu we Kpoko. Uwe da we o. O no ya yu we Kpoko we. O na yu we Kpoko we, we da we. O ga si yo we o international, o international. Because e Kpoko we no pa egbe o Kpoko, e Kpoko no. O e nu a o se no na o. So gbe ya we le gbe Kpoko we si yo we da international. E le ba e ni ya, the only thing wa ga on be background. Odo ata bi bi e ka ni, wetin dey burn for there, wetin una put for fire. Orun e live video ya ne mo. Go give am wetin una put for fire. E boy na de gbere, e boy na carry si. E boy na carry si. Every seven seven days. E ya gbe jollof rice ye, e ye re. When e boy ni de gbe send request ni block e ni, ama send no, o wa wa gbon. Igwa block ni ni a. Igwa block ni we live video direct. Any me na ka block wo wa ni we are finish ne. Wa wa ni we live video ba block e direct. Okay, o take a do get finish ne. O beg e. Ime woman won. Eze jin ya e. Ina iku. Wa do send request. Wa send ni anu wa o wa wa gbon. Epa. Okay, block here. Depends. One way, yeah, near na private number here. Wa block it direct. Because one way so na, oh, what a bone way. Wa we look at a bone, okay, I block it or left one, where ti block it because it's so private number here. Have a man private number here. Yeah, to re where ti block here. So when you wa ti a bone, we wa like block, wa vione, wa block here. But when we professional man, me wa we ne. E so run na, omo na private number we ka wa yi ne, u do block e. But our private number ni e ka ya yi ni ya. U gwa di blocking e. Oh yeah, na send your request, make you come collect blocking. You be Boko puppy. If you know say you be Boko puppy, send your request and come and receive your blocking. Ogwa ngwa ya table ni me. Any rock bag you me, me rock ba. I don't see tissue pa one thing. Because how can una go dey support, okay, then we are getting people Boko. E boy no mu, e boy me boy pa no mu nwe lion, nwe lion mu ye profile ge. Eh? Nwe lion mu ye profile ge. Okpe ni ki oni block, wa send request baba na kwa block any. You know if I BBT no dey comment section, a comment wey ni, e ko ba re re yo, owe a Boko body can never attract me. Isalobua. Omo Boko here, omo Boko here. Omo Boko here. Dictionary wey ya translate comment ni. A grammar ni pa gbe e ba we can never. Omo me we ko, omo me ko be gbe ni English, we can never. Ori gbe can, ona we ni never buy. Omo Boko here. Can never attract. Omo Boko see your life. Boko see your life for ban off. You see your life, they say your toto dey kuke. They say your body be like stockfish. Say you can never attract them. Hey, Boko. Where wune o, Boko? Oh, soon we dey wa. Oh, wa sha. Iya we gbe we. Epa we dey comment section, eh? Wa la wo gbogbo abe ya be Boko because wa e we a guy ni. Ori aduro no, o be ye Boko ya gbe kwa. Ehen, o ma mi we. When wa duro no, e mi go, e card ya de yo obo. So, o se ni na we ye Boko ya gbe kwa. When we ni boy ni na we si Morocco. O we de Morocco ke Boko. Ehen, iye ye Morocco ya lo bi e ke Boko. Ehen, e Boko na. E ya we pass me Igbo. E pa we me mi no e nickname o e Boko, e guy's name o e. Pass me Igbo. E pass me Igbo, e ya lo ye ke. E Boko awa ka mi we pass me Igbo. Iye gba be bi o kunko. E ni ya we bi Rosa mi bi wa. O e Rosa mi no ji wa ni pass me Igbo. Iye we abi iwi aduro ya fefefe no ma e we ko pa. Because e Morocco ya e wa, iye e we iye ati ya te no na sikere. O we pass me Igbo. Iye e wa se ne ni Igbo ni ya sikere ni iku e ni. Iye ya keri e fo o mi ya we ni ari ni e. Boko. Eri ya we eri o, eri ya Boko. Isi wina e pay hotel no, that fuel for 1 month. Then ya feed that fuel for 1 month. Isi wina no na wina uki agba yi ri ge ni. Hotel me je na ni, hotel me je a pay hotel ni me Boko na agwa bera wa bi ju ni ju ara gbe o. Wana sun we de ne woro wa. Wa o wa wa gbon a. E Boko dan e we. Omo we be akegbu we yo kwo. We kwo ni keri egbi an le we be akwe wo kwo we be kin. You are just a disgrace to the society. You are just a disgrace to the society, Boko. If you don't know, you are, I'm just telling you today. Take it or not. You are a dirty somebody to my liking. A wait down. Elare Desmond, na agwa bera. Queen, you talk too much. Your mama talk too much. Boko, okay, me and Boko, who talk too much? At least, if you say me talk too much, but Boko go just wake up around early in the morning. She never brush, she never attend to children. Early in the morning, as early as 6, 7 o'clock, he go wake up, enter person live video, they go, they insult the people, they go. Don't ever use that word on me. Ogun ga gwe for that comment. Are you stupid? For you to say, "Queen, you talk to," don't tell me that word. Okay, if they pay una, na only Boko na be the offer and Babangida wey go dey disrespect people. Ogun ga gbin agbe Boko. Ogun ga gbin agbe Boko. Uwa sun. Ogun ga gwe. Wa gbe o for you to use that word. Uwa ya o. Make Boko come dey insult a pa because na papa na he get social media. Ah, wa bi da wa bi ye wa. Ogun ga gbin agbe ye wa gbon. Ọgwụ yẹn gwa Desmond. Imagine. You are very stupid. Imagine. Because na so that they insult your papa, abi? I don't need it. I don't need you people. I don't need you again for my platform, Boko. Why then why the boy amu boy? Wa o wa wa gbon. Which kind rubbish be that? You know wetin Boko do? We dey get a very vital conversation. Wetin, okay, many of una so that be traditional men or una be Benin man. Oh, meme no ro kpia la hin. Oh, meme no ri kpia la hin nweze. Meme no ri kpia la hin. Okay, Mr. Austin. Oh, Mr. Desmond, you na Benin man. A traditional man, elderly man like a party, they were having a very vital conversation, a very matured conversation with matured people were in the platform. Boko send request, come dey insult everybody, dey insult a pa. Then you dey come, na now you na dey come dey talk say, "Queen, you talk too much." You see the same Boko see come again, dey threaten a pa for comment section. He wan go saga am. He a saga na Boko kewe saga no yare live video. Wetin he don use am take achieve? Our children no get, he no fit give children document. Work, he no dey work. He pursue baby papa. He dey use the same Na you dey, as you dey saga me, people dey come outside. Ogun kan gbo ẹ. Ogun kan gbera gbidu ẹ kokpoko. Wa sungu. Irie document mo rie beni rire. Lare, when ogboye comment section, when ogbo so on behalf of Boko. You wey dey cry on behalf of Boko. When they Desmond or whosoever puppy that is crying on behalf of Boko. Now me give my children documents. I'm a proud mother of three. So go and get me a life. Go and get a life. Jegbe zebo nine. Jegbe zebo nine. We don't get life. I'm a proud mom of three, so go and get a life. Oh, Now me give my children documents. E kpoko, e baku baku, baku baku ya wo e be kampi. Ori e baku be egbe Morocco, baku baku e kampi wa. No, you think say because say I dey bad titi, I come let Boko dey insult a bad titi, dey insult me. If a pa no amend the matter, I go comot, I go iya mo gun Boko. Iya gbe ogbe ma wari e. O se rubbish ni re. Me no rie document e ne me ha. Mo rie be ni. Wonagbe, wonagbe. I'm very proud of myself. Wonagbe. Atiti, good morning. Ina mi no gbe me, I no dey read that one comment. Queen, you talk too much. Somebody insulted a pa, and I'm trying to call her to order. E go dey every time, not be the first time. E don still come this morning, dey insult a pa titi. So because of Boko, now make a pa titi, make e come relieve him work. A pa titi na work e dey so. A pa dey for hotel where he wan work, where he for get life contract work where he dey work. Wetin Boko dey do? Wetin she dey motivate una? Man wey dey sleep with Boko, they fit pay hotel for am. Make me dey shame for many of una. Man wey dey fuck with Boko, they fit pay hotel for am. Eh, Gladys, we wa aso we gbe imi. Me me nu we ta we wa aso we gbe imi. Aso, e mo si o ba lo yu egbe. E mo si e konchi yu egbe. Iwe ki ayege. Me ma kwiri bi me. Me ma kwiri bi me, we wa aso we gbe imi. I no dey hear you. Eh, Gladys, I no dey hear you. I no dey see your comments. We wa aso we gbe imi. As far as I'm concerned, na Boko na I dey talk to. Me no know why you dey cry for my ear. Me me nu we vieba. How many questions was said in him? If you were ready to, wa vie picture wa yo. Wa vie picture. Mona go pick una picture. Mona go pick una picture before I bring una call. This love I greet you, my brother. Eh, Boko. Na only power tap. Boko. Boko, I dey wait for you. Mona see, if Boko dey for life, anything wey dey talk, Mona see short and when I come take beat am. The video when he do that day, e dey for inside this my phone. Yeah, yeah, we video, okay. Get we mo, get we mo igbedia. Oh, Zaga, wa mo. Oh, wetin ya agbe o, we ya agbe wo ta. Ogun ya agbera gbidu e. Era bidu e no ma koko ese ni Boko. Era bidu e no ma koko ese ni Boko. Wa asun wo meme. Egbo no ke gbo meme ni. Ovi o meme. Wa o wa wa gbon we ati gbe owo ko ye bi kin. Ai. O ya gbidi o to owo ko ye bi kin Boko. E Boko. Owo ko ye bi kin. Ikpianu, go look the men wey dey friend you, Boko. Men wey dey friend you, they be condemn men. Only Morocco, only Morocco. I mean, no friend you well. A responsible man like me cannot friend you, Boko. Ika wunea. Imami we gi wu we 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 me hian do we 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 ne we seti we seti pu we Boko. We gwa pu we. Oko de go ma so ma. Oko no joja no da fun e. Ojoja no da fun e. Really, he carry boys put for platform make dem dey bully baby papa. Dey tell am say he don dey fuck another prick, make e come comot. The man no comot, now he come call police for the man. Wow, wow, Omeme. Wow, so. You craze, you na human being. Oh, Omeme, oh, Omeme, Omeme, Omeme stupid. Devil no jeme, devil, devil no jeme Germany, devil no jeme Germany. Yeah, Omeme, Omeme oge Rosa M. Omeme oge Rosa M, no. Omeme oge Rosa M, no. Fun we de ne wo. Na esa Rosa M. Ekene secretary, a secretary no, a general secretary, a secretary no re Germany. Eba no be. Headquarter ge secretary. Eba no be je. Eba no je. You know. Iya ri 2 days neno ya la, ya be ri neno la, ja ma gba. Tere arikun, every Sunday arikun, every Sunday arikun, abi so Monday arikun. Iya be gba so every 2 days, iya be ya ri phone neno ya la, iya ri phone no, o gba san la, o le le comment section gba le kina ma ti. Oh, wa gbon, wa sun gu me, o ma. Tete, apa ma mi ro igbe. Apa ma mi ro igbe. Secretary, we no sign me, no, na the headquarter, when we Every secretary me headquarter no run, never she be resign. Wa bon wa. Ose no, we bere go ga emi gbe egbe. Oh, wa gbon. O sun we de na woro wa. We no say. Na you do saga pass, you dey craze for head. Na you do saga pass. Go see all the small, small children wey dey call you godmother. Hey, ya, where ya grow a platform in Yawa? You don ever see people wey na me, na my platform dey for grow, dey go dey saga me. Oh, because I no useless. I no carry their baby papa enter house. All those girls wey dey call you godmother, you don fuck all of them, their boyfriend. Ashawo. Jai mu, the platform na ya mu vino kototo, ya mu vino recession ni ya gbei. Since I wole Morocco. Oh, wow, wow. God go bless you, my dear. E dey craze. I never fear human being. Na kpoko I wan fear. Ogun kill me the day wey I say I dey fear kpoko. Wa gbe okpoko. O ma gbon we hin. Na im make am. Na people wey dey cry for comment section, na dem dey fear am. Person wey no dey come your house, e no dey feed you. You better pass am aduro. Wey dey one room for aduro. Before Kpoko go fit get the privilege wey me get for this country, go still take another 10 years. Kakabo. Iye, o wa ya mu ye, o wa bi ya mu pe ani fu, ani ya mu Kpoko vivi fu wa, we si amage. Eme gu wa gwa na na. I am walking from one room to another. Four rooms and parlor, ije go gwa na five bedroom. Five bedroom apartment ije. And the four rooms in my occupy na na. Iba yo wa bere ne. Oge daughter me ije. Ya finish ne be la we ni pia. Wo we ave ni pia. Ibe ya. Eri. Kpoko ya gbe bu e wa for all I care. Ime gu wa gwa na. Ime da, ma me close that to give be kana. When emi ore ya we mi ropa. Oga dey life, you don kami bi kani, wetin dey burn for there? Go gie. E mo ki a do le ba enu, Osanobua wan we ba ni money ye be de agbe. Wo agbe, we ati, e kpoko no ga na bu. Abu ya gbe abu. Obo ke no mo soro le ba e. Abu dey cook. Abu dey cook. Every day she dey cook. Na you dey ask Abu whether they dey slice tomatoes for inside fried rice. Very useless human being. Gboko. Ona, ni aba bu na. Gboko, iwa ro wa we na. Ije wi we saga. Ije wi, na wa ku e, mete me wi we saga. Na wa ku e. Imi a do gbu we zanzan, no gun gbera gbu ju e. Ne gun gbe mi we wa o. Comment section. Owo wetin ya gbe o. Owo wetin ya gbe o. Ima ka ti e bo na wetin ya gbe o. Ogun hin agbeli we ni wa gbe o, we gbe o kuta. Ogun hin agbe koko. Epa. Ekpoko ira na bu we whether they dey put tomatoes for fried rice. Na commenters they come dey put talk say no, na sugar they dey put. They dey add sugar dey join am. Ekpoko na egwa le vai. Osalobua, o ekitu Osalobua ya fi money la orure. Money up back on him we me botagbo na ya fefefe nothing. You will not dey cook for children. Do you know what it means as a mother? You cannot cook for your children. You cannot feed your children. You no fit take care of your children. If we ever agbon, they also view, they go. You run go people platform. I wan go collect your passenger. Wa ho hu wa gun. Wa dig yeke. You dey craze. We ke do am be privilege in me na. Oh, you take you 10 years. We wa azu ogbin na ye view wa. Wa mo phone yo to depression we re ne. Ah, ya, ya, wa gbon. E pay you at least. At least you no go enter this platform again. Ovie. Where you were a great line now? Ofule. If na only that one now fit do you boko. Where yet? Who can ya go no? Where ti my platform e party ti? And say you go do live video, you kneel down. You go do public apology, apologize to me, I party. Then you enter here. Kisi no wo ka we. Instruction, they gbé instruction ni le. They gbé instruction ni le. They gbé instruction ni le. You no go ever enter a party ti platform again. And say you go do public apology, you go kneel down. Apologize to me, I party ti. Now you fit enter a party ti platform. So, without that, Ofule. never. Ofule, ofule, ofule. You go cry, nobody. You go cry, nobody go hear you. If Panami dey run now. Abi. If Panami dey run Clap for yourself. Clap for yourself. If Panami born a sin, na me dey run now. Oh, moi. Oh, moi. Oh, moi. the true daughter of my father. I ye DNA ya we. Awa. A legitimate child. Ira me. Ọ vẹ je mẹ bugwa. Yes. Ọ mu je mẹ, ọ mu igo ji je mẹ hu. Iye mẹ ma we single mother. Ọ agbọn na ya mi. Okay, ba ari ya gwa. Mẹ ne queen no. Ẹ jẹ́ gbé lánàá. Ọ ga viẹ mi, ọ ga viẹ mi n'India. We marry we. We marry we na so, we marry so, so. Ọ ga viẹ, ọ wa ti ma mu yẹn yẹn fu. You no see say man wey the woman trust, wey dey open kpekus for, wey dey shake him breast for, Bobby, he go dey shake am for am. Tell